ni las ni rohanta di partingkian on marhitehite naung manjalo pasupasu parsaripeon rumah tanggaon berenami rap dohot borunami sian bagas joro ni Tuhan i. On ma na tahalashon di hamu angka berenami dohot ibotonami. Dijou hami do di angka hasadaon ni rohamu, las rohamu. Manongtong ma antong di asiasimu dohot holongmu. Molo tung pe hamu na marparaman, na marhahamaranggi tu berenami dohot tu borunami, pos do roha, lean hamu di angka poda tu joloan ni ari on, asa boi nasida gabe rumah tangga siboan dame dohot las ni roha. Di las ni rohanami, dison diboan hami do ulos na ganjang, ulos na hapal jala sitorop ramba. Pintapintanami ma antong on tu Amanta Debata, asa Amanta Debata na jumolo di na mangulosi di badan dohot tubumu. Dipasupasu saluhut angka na piningkiran ni rohamu, jala disahaphon damena di tongatonga ni ngolumuna nang di tongatonga keluarga. Manang aha pe angka niula ni tanganmu, tongtong ma Amanta Debata na mamasumasu. Tung songon on pe ulos na boi tarpasahatnami sian hami hulahulamu marga Sitorus. Pos do rohanami di bagasan gok las ni roha ma di badan dohot. Asa dohononnami ma songon hata ni na matua tong. Andor halungka ma tong togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma tong hamu tu joloan ni ari on, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Musik.